بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga uripno Allah, mga layparataya, pusar nilanso mga kakampatawrasiran siku agama agama Islam balasang kanu Allah sada pita tamarannya na balas ipun sang kaya dunia na tamandan si sa alungan na maurid no Allah ayay man to mapumagusay tanong naso isa ko katuru Allah ni pantagsi ko ay mananyan na kapakalalbi o kang gusto si ko lalang ko Allah. Nialoy Allah subhanahu wa ta'ala si sa surat Al-Imran ayat ika-72. Bitiru Allah, lan tanalu al-birra hatta tunfiku mimma tuhibbun wa ma tunfiku min shay'in fa inna Allah bihi alim. Emanan yan napituru Allah subhanahu wa ta'ala adin yudan di kanudun makapuntaw misampay si kumapya sa taman sa di kanu makang gusto si kupadkup kababayan nyo. Naso nganin adin yu di mang gusto na paladin katawan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang urip no Allah yuto isa ay nikmanasan o mga mufassirin si sadyang kutaber ay manan yan na mapia na sumapuro ko mga pipia gito sa surga manan yan na di kanudun makapuntaw si ko surga sa taman sa di kanu makang gusto makasisid ka si ko nganin ay niriskir ka no Allah subhanahu wa ta'ala ibarat na di ka makapnay haji sa taman sa di ka makang gusto na makanay kamambu na mimbolwi ka din miyapakatindig ka so isa ko pulo so agama Islam na si ko kambaling kasi ko ingid ka na datar ka ugupan gawi ko kinimbo at andar ka o ina ka adid na sanin-saning ka dad na dusa-dusan ka sa manuto na ayam ya baloy isa ko mini panay haji ka na diyong ko to akyang gusto ang kasi ko tamo ka. Datar mambuo kang balay sa masjid. Apakit balay ka Allah subhanahu wa ta'ala sa palasyong ka kusurga. Asa ka na miyong sar ka sa gusto sa kya pa kang balay ka sa masjid. Datar ito suyaman na niyan nakandiyakat. Sukyan diyakat ka, nagusukya sisad kang ka. Na pinggustong ka ang kutatamo ka na keparuling ka diyang kutuwa mapuro pangkatan si kusurga na maurip no Allah ginanden mga sampol sa diyang kutong kapakapuntaw uurip no Allah ta'ala si kusurga isa ko maplantay niyan roo na diyang kutuwa kapung gusto niyan kapung gustuan yan si kunganin pagkabubayan yan inibirun wallah subhanahu wa ta'ala akasibi-sibiyan yan si sadyang kaya dunia na susiron sa kaya dunia na di ka din makapuntaw si kung mga pupuro pangkatan sa nga dunia o di ka makang gusto di ka din madoktor o di ka makang gusto di ka maabugado o di ka makang gusto di ka yamanan yan na mabaloy engineer o di ka makang gusto di ka maulama o di ka makang gusto na sa mananan maurip no Allah naginan din surupa anak kiad narkatan no Allah di ka madato o di ka makang gusto di kaya manan yan na maparsiko kikadadayuan o di ka makang gusto di ka mabilawataw o di ka makang gusto nasa mananan maurip no Allah na diyon nang kay mi pantagon si ko kapakasurga
Nagyan ni mapuro ko langwan o di pa magagawon mapia ko langwan o mapia so kapakasurga. Ginan so pitkaman taman na nakapakadadaya. So surga nagyanan so o ingad asin dadan adna punan yan nadaban yan kapusan. Dabon awidakal, dabon kalukas kapaladan kamuda, o dabon kapatay, dabon kapakawa, kapirmaminti kaun sa Deus sa pakataman. Adi karoon misampay sa taman sa di ka makang gusto si ko padkunganin nganin apagkababayan kasi sa diyang kay dunia. Sabab san maurip no Allah na balwin tano na naadibat tano adyang kanan guna na warak tano Allah subhanahu wa ta'ala sa balwin tano sa mga ginawa tano maginawa si kuya manan yan na agama tano agama Islam balwin tano aso kapakasurga na lang na ukit ayaman yan nalalan akisulit tano si ko surga na malagi do kapunggasto itano sa tamo anta kakapunggastuan tano sa galabok anta kakapunggastuan tano sa oras nagu upanaguntaman na paletano nuto usaran sabab sa kagisu Allah subhanahu wa ta'ala na pitero yan walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. So mga tao atigo Allah miyanaguntaman siran si kung mga lalandrak na tigo Allah na sigurado din at turo na kansiran sabab sa maurip no Allah na inshallah na makatutunan tanong po si ko pamaka talundog siya mga oras sa kapipiya ginawa pamangnin ko Allah alangon din mapipiya ginawa niyo saan ang mga bangsa ko si ko o pimbarang ang mga ingat sa diyang kaya Pilipinas na gusto pimbarang ang mga country katataguan rakano sa abroad sa salamnakan so mga muritakan sa madrasat quarantine al-Islamiyya gusto mga magaryari si ko Allah subhanahu wa ta'ala langun akan sekadar na peselam na ino ay insyaAllah na batano din pakaulada so panagunta man tano ko di tano di kang kalb ka ko agama Allah subhanahu wa ta'ala nagubat tano din panakpa so panagunta man tano si ko agama Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.